Si nunca has hecho esto, no eres un gamer de verdad. Número 1. Sacar excusas cuando vas perdiendo. Uy, no, usted es muy malo, velo. Ay, papi, usted es muy No, malo. papi, eso es el control que está dañado. Mira, no funciona. No, el control está al picho, no sirve para nada, mano. Número 2. Utilizar esta posición cuando el juego se pone demasiado difícil. Ay, ¡Hola, mi hermano! Número 3. Perder la noción del tiempo mientras estás jugando. Uy, ¿qué pasó? ¿Cómo así que ya está de noche? Bueno, no importa.